Prezidente Komisaun D trata asuntus ekonomia no dezenvolvimentu iha Parlamentu Nasionál, Deputadu Ricardo Baptista hateten, Parlamentu Nasionál sei bolu atensaun ba governu no setór privadu sira hodi haree kona-ba lei investimentu. La'ós de'it lei investimentu ne'e, mas lei sira seluk mós presiza tenke haree. Ne'e maka ida maka lei sosiedade komersiál ne'ebé maka iha la, apa, iha tempu rua. I parte husi CCI-TL mós mai hasoru ami, ko'alia hela asuntu sira-ne'e, lei investimentu. Ami mós haree duni. Maibé ami ko'alia ho governu para atu haree. Tanba ema atu ezekuta ne'e mak governu. Entaun ami ko'alia ho governu, husu ba governu para atu haree took ninia saida mak ita bele atu hadi'a, tanba lei ne'e ita atu halo harmonizasaun. Iha buat balu ke presiza ita atu hadi'a, iha presiza atu halo harmonizasaun entre lei sira-ne'e hotu. Inklui agora ami iha hela prosesu ida, ami ko'alia ho governu para atu haree kona-ba propriedade industriál. Ne'e mós iha ligasaun hotu. I ko'alia kona-ba investimentu ne'ebé atu mai, la'ós de'it ba lei sira-ne'e. Maibé lei sira seluk mós, inklui mós ita-nia lei propriedade, hanesan lei terras propriedade sira, ida-ne'e mós sei haree, ne'e mak ema barak mai ne'e, parte sira mai, sira bele haree. Dala ruma lei investimentu ne'e bele ko'alia loloos. Lei ne'e mós iha ninia de peluang. Ne'e barak loos, di'ak loos para parte husi, iha balu ke presiza tenke halo harmonizasaun, maibé iha lei ne'e mós iha artigu balu ke fó oportunidade ba, fó vantajen ba setór privadu rai-laran ou rai-liur atu halo investimentu.